Ini, Pak, saya sudah buktikan waktu saya dikontrak 5 malam di Masjid Aswaja Wonomulyo, imam tuanya di saat sakaratul maut jam 1 saya dipanggil. Saya pergi bisikkan surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30 ini, Pak. Baru saya talqin, "La ilaha illallah." Apa yang terjadi? Nasaba to mateppe, ternyata berkaca-kaca, bahkan meneteskan air mata. Bahkan saya kasih tahu dengan yang saya tahu, makkedaka narapi mopa tajengi. Alhamdulillah, selesai saya khutbah, baru meninggal pada waktu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, semangat sekali Ibu. Sudah maki buka puasa? Alhamdulillah. Kalau semangat, saya kasih pantun, boleh? Daun salam, daun serikaya. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya jadi orang kaya. Akkaresoki. Daun salam, daun jati. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya naik haji. Addaftarki, insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi daimil fadli wal ihsan. An'ama alaina bi syahri Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Bapak Ibu, para jamaah salat Isya dan Tarwih, insya Allah semoga kita senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, pada loni mai to sukkuru maraja lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, Puang patabbollo-bolloangngi pammasena lao rikkeng idi maneng atanna, nato pada engka manekki sihadere, pasilennerengngi pakkasuwiang wajitta sempajang Isya, nilanjutkangngi pakkasuwiang sunnae sempajang tarawih na wittiri, insya Allah. Siaga egana saji selletta melo ratte iye uleng ramalangnge. Bahkan melo narapi ri lalenna iye wenni 21 ramalang. Tapi engkani kasi maddiolo lisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi sukkuruki maraja tomatoa malebbiku, nasaba iye wennie pada engka mopaki rapi'i malam 21 Ramadan, nammagi-magi tuli engkani patanrei teppe nennia tau'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, istiqamah menjalankan perintah Allah, de namakkeda ri lalennami uleng ramalangnge, tapi nammagi-magi ri saliwenna uleng ramalangnge, tuli engkaki mannennungeng, matinulu lo mai mabbere jama, matinulu makkasuwiyang lao ri Puang Allah Ta'ala, nangkani napada napassalama Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta narampi ri seddi haddese'na makkeda, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya, insya Allah lolongekki tu syafaat. Iyaro salawae khusyuk tidak khusyuk, dinyanyikan ataupun tidak dinyanyikan, dijaharkan atau disirkan, disebut secara bersuara ataupun tidak, ketika bersalawat, insya Allah itu akan sampai kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yenaro matu mancaji syafaat, pertolongan matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellui terisseng makkeda, agaro tujuang hakikatna ye puasae. Ye puasae yasengngi tu syahrut tarbiyah, bulan pendidikan. Sarekkuammengngi tuli engkaki lo mai magguru. Rigau engkata biasa makuttu moto massempajang subuh ri lalenna uleng Ramalangnge, alhamdulillah. Maega agguruang, bahkan nammoto manenni lo mai mabbere jama, nekia yenaro tujuan utama kita berpuasa, la'allakum tattaqun, untuk mencapai bagaimana tattambai tau'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Narekko tattambai tau'ta, insyaallah engka manenni tutturusi parentana Puang Allahu Ta'ala, neniriwi pappesangkana, de'na makkeda ri lalenna mi uleng Ramalangnge, tapi insyaallah ri saliwenna uleng Ramalangnge tuli engka moki mannennungeng, tuli makkasiolo ri Puangnge, insyaallah. Tapi hakikatna iyaro puasae sebenarna meloki rekko iye hawa nafsue. Meloki kendalikan iye hawa nafsutta. Ampai tu idi umma sellengnge mappuasaki sarekkuammeng iye puasae mancaji perisai. As-siyamu junnatun, iyaro puasae perisai. Aga yaseng perisai? Pada lona makkeda palla iyaro puasae. Mecai-cai i baineta, Pak. Ya, poda bawani inni saum. Mannoko-noko baineta, poda bawani inni saum. Mappuasaka, mappuasaka, matu pi ko loko macai. Ya itu, ini melatih diri kita untuk mengendalikan nafsu kita ini. Nasaba iye tau makkokkoe, Pak, maega makkasolang ko linota iye, maega makkasolang ri wanuata iye, nasaba de'na nulle kendalikan yasengnge hawa nafsu. Iyaro nafsue makkasolang tongetto. Iye nafsue makkabiling-piling lao ri idi maneng iye, nangkaki tergoda untuk bermaksiat, melakukan pelanggaran terhadap agama kita ini. Makkedai Nabitta, "A'da aduwika nafsuka allazi baina jambaika." Musuhmu paling makkasolang, musuhmu yang paling menjerumuskan, iyanaritu hawa nafsue ri duae seseta iye. Makanya ini kita berpuasa, meloki kendalikangngi nafsutta. Nasaba de'to namakkeda ihilangkangngi nafsue. Narekko ihilangkan nafsu, ipalennye nafsue, masessaki tu, Pak. De'tu gaga nureta jaji ko narekko ipalennye nafsue. Nah, jadi saya akan bahas semua nanti ini. Jadi nafsu itu hasrat, dorongan untuk melakukan sesuatu. Tapi nafsu ini engka makanja, engka to makkasolang memang. Maka inilah yang akan menjerumuskan kita. Maega, Pak, kriminal terjadi di negeri kita ini. Maega, Pak, tau berbuat kemungkaran di negeri kita ini. Bahkan di media-media, maega ita anana nuno duai pajajianna. Engka muto tomatoa naaniaya anakna, nuno to anakna, naracun dan lain sebagainya. Banyak sekali kedurhakaan terjadi. Magi nengka maega kedurhakaan? Nasaba de' nulle kendalikangngi nafsunna. Maka engkaki makkokkoe mappuasa supaya engkaki rekko iyaro nafsue, kita yang mengendalikan nafsu. Idi parenta iyaro nafsue, tania nappa nafsue parentaki. Uppanna nafsue parentaki, masolang wanuata, masolang tokki idi. Maega anak dara nakallolo makkasolang, nasaba de' nulle iyaro kendalikangngi hawa nafsunna. Maega idi pejabat e makkasolang, nasaba de' nulle kendalikanni nafsunya itu semua. Maka inilah, Pak, penting saya sampaikan. Dalam riwayat di kitab Tanbihul Ghafilin, Abu Laits Imam As-Samarqandi, Abu Laits As-Samarqandi menjelaskan, ri wettunna ipancaji yero nafsue sibawa akkalengnge. Jadi dua tu idi, Pak, yappunnai, maka kita ini mulia karena kita mempunyai akal dan nafsu. Beda ko malaikae. Akkalemmi. Jadi kita ini mulia karena kita punya akal, punya nafsu. Na wettunna ye ipancaji nafsue sibawa akkalengnge, ripancajini akkalengnge, jajini akkalengnge, ritanai ri Puang Allahu Ta'ala, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Man anta ya aqal?" Niga ko iko tu akkaleng? Nabaliwi akkalengnge makkeda, "Ana abduka wa anta rabbi." Iya'na atammu Puang, na iko tona tu Puakku. Makkedani Puang Ta'ala, "De' upancajiko sewa-sewa masero lebbi na iko nakkaleng." Na wettunna na iyaro akkalengnge, Pak, ipassalama, nasaba langsung nangakui Puang Allahu Ta'ala puanna. Tapi wettunna nafsue ipancaji, Ritanaini ri Puang Allahu Ta'ala, "Ya nafs, man anta?" Niga kutu iko nafsu? Makkeda nafsue, "Anta, anta, ana, ana." Iya, iya muto, iko, iko muto. Maka pada waktu itu nafsu disiksa di neraka sebanyak 100 tahun lamanya, Pak. Isessa iro nafsue 100 tahun lamanya. Purana na isessa, ipassuni, itanaini pemessi ri Puangnge. "Ya nafs, man anta?" Wahai nafsu, niga ko iko tu? Aga naseng nafsue, "Ana, ana, anta, anta." Iko, iko muto, iya, iya muto. Tidak mengakui Allah itu adalah Tuhannya. Akhirnya yero nafsue ipattamani ko neraka, tapi lain nerakana. Neraka ju, yero neraka ju, neraka engka manenni towe malupu madekka. Jadi icallai nasaba lupu sibawa dekka. Dimasukkan di neraka ju, 100 tahun icalla. Ipessuni nappani itanaisi pemeng, "Man anta ya nafs?" Niga ko tu iko nafsu? Makkedai nafsue, "Ana abduka wa anta rabbi." Iya na iya atammu, na iko natu puakku Puang Allahu Ta'ala. Jadi, iye nafsue, iya mani nangakkui Puang Allah Ta'ala, icalla mani nasaba lupu dennia dekka. Iyenaro fungsi dan tujuan utama kita berpuasa, sarekkuammengngi engkaki malupu, maluasa, madekka. Rigau engkata na malupu madekka, engkani tu kendalikangngi nafsutta nasaba madodo nyawani. Meloki bermaksiat, we, madodoni sedding. Meloki macai, de yulle nasaba madodoni sedding. Jadi, iya rupa fungsi dan tujuan utama berpuasa, meloki kendalikangngi nafsutta, kita belajar untuk mengendalikan nafsu kita, sarekkuammeng iyaro tuli macai, pajani tuli macai. Nasaba apa ini, Pak, peperangan yang besar sebenarnya ini. Sampai-sampai dalam riwayat yang lain, engka sewa wettu, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat pulang dari perang Badar. Iyaro yasengnge perang Badar, perang terbesar pada waktu itu, Pak. Pasukan kaum kafir 1000. Idi umat sellengnge, umatna Nabitta Muhammad bersama sahabat dan Nabi kita Muhammad, 300-an mi, 300-an mi, Pak. Tapi bisa mengalahkan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu dengan izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Messu pole perang Badar e, mabbicara sipulu-pulu sibawa sahabae, magi Nabitta mappaui makkeda, "Raja'na min jihadil asgar ila jihadil akbar." Engkani makkekue messu pole musu battowae melawan kaum kafir di perang Badar itu. Ya, itu sebenarnya perang yang besar. Tapi Nabitta, Pak, narampi haddesenya ternyata tabbale. Makkeda Nabitta, "Raja'na min jihadil asgar ila jihadil akbar." Menurut kita itu perang Badar yang paling besar, tapi Nabitta makkedai, kita keluar dari perang kecil, raja'na min jihadil asgar ila jihadil akbar, menuju jihad yang besar. Kega yaseng jihad yang besar? Makkutanai sahabae, "Ayyu jihadil akbar ya Rasulullah?" Kega yaseng jihad paling battoa? De'ga namakkeda perang Badar inilah perang besar. Makkedai Nabitta, engkapa paling battoa sebenarnya. Aga naseng Nabitta, nabalini sahabae, "Jihadun nafsi," jihad melawan nafsu, jihad melawan diri sendiri. Jadi, Pak, maladde tongengi. Nasaba de' nacedde makkasolang agagae, narekko de' yulle kendalikangi nafsutta. Negara kita, Pak, sekarang coba kita lihat. Semua kita lihat penduduk kita juga. Masyarakat kita, kada cakkalupai, makkeda engka manenni matu lisu ri Puang. Segala rupani, Pak, napigau appangaddingeng kemaksiatan. Nasaba de' nulle kendalikangi hawa nafsu. Jadi ini termasuk jihad yang terbesar kita lakukan umat Islam adalah jihadun nafsi, jihad melawan hawa nafsu kita ini. Jadi hati-hati ki, Pak. Ini nafsu maka tu makkasolanna. Engka muto nafsu makanja. Ini, Pak, di dalam Al-Quran terbagi tiga nafsu. Tapi dalam kajian tasawuf, nah, mega tuh. Kalau kajian tasawuf mega, ada sampai tujuh sembilan. Tapi saya akan bahas cukup tiga ini, baru selesai insya Allah. Jadi sabbaraki, Pak Budi, sabbaraki. Nah, ini yang pertama di dalam Al-Quran, Quran Surah Yusuf ayat 53. Yang pertama adalah nafsu ammarah. "Innan nafsal ammaratum bissu illa ma rahima rabbi." Sitongeng-tongenna yatu nafsu ammarae, jiwa yang tersesat. Yasengnge jiwa tersesat, segala bentuk kejahatan yang dilakukan itulah nafsu ammarah. Yengkae tuli ada kedengkian, ye tuli mappigau e sanu sala, anu nattiangnge Puang Allahu Ta'ala. Napigau maneng. Ye tulie engkae bene tuli mannoko-noko lakko lakkainna. Nafsu ammarah maneng yero. Idi pada yule kendaikan caita ko ananae. Semua itu nafsu ammarah. Yang semua menjerumuskan kepada kejahatan. Ammaratum bisu. Semua itu menjerumuskan kepada kejahatan. Yena yero yaseng nafsu ammarah. Yena pa mega makkasolangnge. Nasaba de metto ga decenna ye nafsu ammarah. Maja maneng. Iya. Innan nafsa ammaratum bisu'i illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mututu nafsu makanja. Selanjutnya, makkedasi Puang Allah Ta'ala ri Akorangnge, "Wala uqsimu bil lawwamah." Nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah ini agak tidak terlalu bahaya dengan nafsu ammarah. Nafsu ammarah ini, Pak, paling makkasolang. Nafsu lawwamah ini, Pak, ada beberapa pakar menerjemahkan, termasuk ulama mufassirin kita menjelaskan, ternyata nafsu lawwamah ini adalah jiwa yang terbelenggu. Kadang tidak bisa sabar, tidak bisa bersyukur, termasuk itu. Bahkan di pendapat yang lain, ternyata nafsu lawwamah ini, inilah yang mendorong kita untuk makan minum. Inilah yang mendorong termasuk nafsu syahwat kita. Jadi letaknya ini nafsu lawwamah, ya, di bagian perut, di area perut dengan di bawah perut. Nah, ero makkasolang. Nah, narekko misalkan taliwe-liwe tokki, Pak, Bu, buka, manreki maega ladde, jalangkote sampai cappu 50 bijinna, taliwe-liwe kitu. Itu nafsu lawwamata diulle kendalikan. Atau syahwat tak terlalu tinggi, nah, misalkan harang itu narekko beneta igau-gauri narekko tangngasso ri lalenna uleng ramalangnge. Tapi ko diulle kendalikan berarti nafsu lawwamata diulle kendalikan. Jadi itulah. Tapi yang paling bahaya yang harus kita kendalikan adalah nafsu ammarah, termasuk nafsu lawwamah ini. Bahkan, tabe, tessemo tu kisana Nabitta Nabi Yusuf. Wettunna igoda okko Zulaiha. Zulaiha, wanita berparas cantik. Narekko idi, Pak, mita iyero, degaga dena tergoda. Nasaba cantik mettoi. Dalam riwayat begitu cantiknya Zulaiha. Tapi dia tergoda dengan Nabi Yusuf dengan ketampananna Nabitta. Wettu iyaro engka nase wettu sipadduai, natutu maneng iyaro, Pak, agagae. Okko bolaero natutu maneng, tidak ada yang bisa melihatnya. Dan pada waktu itu, magi na alena maddeppe ku Nabi Yusuf godai untuk melakukan kemaksiatan, untuk berzina. Tapi Nabitta Nabi Yusuf, karena dia bisa tahan kendalikan nafsunya itu, aga napau Nabitta Nabi Yusuf, "Inni akhafullah, saya takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tapi kira-kira ko idi, Pak, Bu, Ibu, Bapak semuanya, Pak, Bapak, narekko engka misalkan makkunrai makkue, nappa yolota nagodani, na degaga tau-tau je laleng kamar sipadduami, kira-kira beranikah mengatakan, "Inni akhafullah"? Ye wakkitora makkedaki, "Ini kesempatan." Hati-hati, Pak. Nabi Yusuf, subhanallah, sampai difitnah itu, Pak. Jadi ini kita harus kendalikan. Insya Allah, inilah tujuan kita berpuasa. Tekan hawa nafsu kita. Jangan sampai nafsutta mapparenta. Nenappa idi de yulle parentai nafsutta. Terakhir, nafsu itu, Pak, nafsul mutmainnah. Inilah nafsul mutmainnah, nafsu yang begitu tenang. Dia menerima maha sutradara. Apapun yang terjadi dalam kehidupannya, mau hidupnya miskin, ada bala, ada musibah, engka tuli tarima yero. Seluruh takdir yang diberikan oleh Allah, ketentuan Allah, natarima maneng, dia menghadapi dengan tenang, sabbara, syukuru. Ini nafsul mutmainnah. Makanya ini, Pak, selama ri seseta to mateppe'e, selama di hidupnya di dunia ini, yelengi paccoba nengke sabbara, natarima malempui siningkae, kasi-asi natarimai. Yelengi pappidalle, nasukkuruki, nangka manenni yero nafsul mutmainnah dalam jiwanya, tenang dalam menghadapi segala lika-liku hidup, gelombang kehidupan dunia ini, maka itulah nafsul mutmainnah ada dalam dirinya. Maka yena, Pak, ri sesena tongkai punne nafsul mutmainnah, engka ciri-cirinna tu matu. Narekko di saat sakratul maut, coba maki bacakan surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30. Inilah di dalam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ko to mateppe, Pak, insyaallah iyatu matanna berkaca-kaca. Pada ko melo terri narekko bicikengngi, nasaba karena jiwa yang tenang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, eh jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kepada Tuhanmu dengan diridhoi dan engkau pun diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridho dan diridhoi oleh Allah. Fadkhuli, tama'no golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, tama'no suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini, Pak, saya sudah buktikan waktu saya dikontrak 5 malam di Masjid Aswaja Wonomulyo, imam tuanya di saat sakaratul maut jam 1 saya dipanggil. Saya pergi bisikkan surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30 ini, Pak. Baru saya talqin, "La ilaha illallah." Apa yang terjadi? Nasaba to mateppe, ternyata berkaca-kaca, bahkan meneteskan air mata. Bahkan saya kasih tahu dengan yang saya tahu, makkedaka narapi mopa tajengngi. Alhamdulillah, selesai saya khutbah, baru meninggal pada waktu itu. Nasaba engka maneng mutu sebenarnya, Pak, tapi karena waktu ini tidak bisa saya sempat untuk upalebbangeng manekki. Yang penting, Pak, engka sakaratul maut, sebelum kita bacakan kalimat tauhid la ilaha illallah, bacakan dulu ini surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30, baru bacakan la ilaha illallah. Narekko italkingi yero engke jiwa yang tenang, jangan buru-buru. Aja tamapperi-peri. Jadi, bisikkan di telinga kanannya, jangan buru-buru, tabacani matu, "La ilaha illallah." Pura tabaca, appisauki jolo, aja langsung tabacangesi. Nasaba orang yang sakaratul maut itu, Pak, maega kasi ujian dan cobaannya. Imam Ahmad bin Hambal saja mannessa tau rimaseri Puangnge, masih ada jin iblis menggigit jari-jarinya sampai mengatakan, "Nanti, nanti, nanti, nanti." Maka di situlah tantangan kita. Apalagi idi manengnge, niga miki to mateppe biasa mi, insya Allah. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, kita juga bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, nangka manenni ipattama ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulan, mari kita, Pak, kendalikan terus nafsu kita ini. Tujuan kita berpuasa hanya untuk semata-mata melatih diri kita untuk mengendalikan nafsu. Idi napparente nafsue, taniana nafsu parentaki. Insya Allah, salamani. De namakkeda komi bawang lino salama, mannessa to asalamakengnge yappunnai ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Malampe laddeni ceramai Bapak Ibu, nasaba wakkitorengngi makkedai matu ibu-ibue, "Ustaz, ikan cepak, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus." Ya, untuk itu demikian, minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.